ma saan aru, et liivi keeles saad valt. Jah. Läti keeles saad valts. Jah. Ja perekonna nime S lõpus on ka sama. Sama moodi, ei juurde ära. Et noh, futuristlik oled? Ma olen, kuidas nüüd öelda, et tulevikule orienteeritud või. Ma siin pärast seda Liivi kultuuriaastat, ma siin kirjutasin ühe artikli selle kohta, et on nagu, on väga, väga suurt rõhku pannakse sellele, et nagu kultuuripärand, rahvapärand, selle säilitamine ja nii edasi. Aga mis on kõik väga tore, et see näitab, kuidas me suhtume nagu kultuuripärandisse, on see, kuidas me suhtume minevikku. Aga minu jaoks on oluline see, et me tekitaksime seda kultuuripärandit, mida hakatakse kaitsma alles tulevikus. Õige. Et meil oleks, tähendab ka 50 aasta pärast, et meil ei oleks sama kultuuripärand kaitsta, mis täna, või meil oleks rohkem. Seda sündisid aastal 74. Umbes olümpiaaste kandis läksid ilmselt kooli. Olümpiaastal. Läksid sinna kooli. Jaa, see oli viga. Liga vara. Vanaema ei teadnud, et on olemas null klass. Tema helistas vanaemale, ütles, et pane laps kooli. Pane kirja. Ja vanaema ei teadnud, et sinna oli lisatud see null nii-öelda ettevalmistav klass. Ja pani mind kohe niimoodi esimese klassi kirja, nagu kombeks on. Nii et sinna lõpetasid keskkooli 17 aastasena? Jaa, ma olin just saanud 17 aastat. Põhimõtteliselt valida veel ei tohtinud? Jaa. Kuidas sinu lapsepõlv Riias möödus? Milline oli sinu lapsepõlv Riia? Mul oli nii, et kuni 6 aasta vanuseni ma elasin päris lapsepõlves, mingit esimesed aastad. Ja siis paar aastat me elasime Ladgalimaa, kuna ema oli saanud tööd, oli arhitekt. Ja seal oli need suunamised ja seal anti korter, et sõid sinna ja me elasime Ladgalimaal, Reesekne linna lähedal. Paar aastat ja siis kooli ajaks ma tulin tagasi riigi. Nii et tutvusin väga erinevate ringidega, mille eest ma olen emale sügavalt tänulik. Siis Riias? Jah, sest ta otsustas lihtsalt, et mind tuleb erinevatesse ringidesse suunata, et ma saaksin aru, mis mind huvitab. Nii, mis ringidesse käisid? Ma õppisin klaverit. Siis ma käisin, esimene oli orienteerumine. Kuidas läks? Päris hästi läks, isegi ajal. Leidsid kodude ülesse? Jaa, tähendab, minul oli end see probleem, et ma olin Läti kõige noorem orienteeruja, ma olin 6-aastane. Ja siis ma olin metsas ära kadunud ühel võistlusel. Aga lõppkokku võttes ma tulin nagu metsast, olevat tulnud metsast välja, musta suuga, ilusti mustikad söönud, kõhu täis, aga ka kõik kontrollpunktid üles leidnud. Väga, väga mitmes kohas on tekinud täpselt see sama olukord. Nagu töö on tehtud, aga tähendab, sport tapab. Nii, klaver? Klaver, arheoloogia, kerge jõustik, keskpikad distantsid, aga see lõppes üks paari kuuga lõppes ära. Sama probleem oli. Ma olla tulnud tagasi ja öelnud, et ma ei saa aru, kuidas inimesed võib mööda sama ringi joosta terve päev. Nii, ja siis tuli see esimene klass, sina olid 6-aastane. Ja siis ma hakkasin, alguses ma olin ühes teises koolis. Ma olin nagu seal, kus ma vanaema elas. Ja seal lõppes teatud fiaskoga see, ma õppisin seal 2 aastat. Ja fiasko oli see, et meil oli klassiõpetaja, kellel oli lapselaps teises koolis 8-aastane. Mina olin 6-aastane, ta oli 8-aastane. Ja siis ta üritas mu vanemaid veenda, et mina ei ole kooli jaoks sobivas vanuses, et ma pean ikkagi niimoodi koolist ära minema ja veel veetma 1 aasta ettevalmistavas klassis, kuna esimene argument oli see, et ma ei oska kirjutada kirjatähtedega, ma olin ainult trükitähtedega õppinud, aga sellega me kirjutasime ka hästi. Ja siis vanemad piinesid mind üks nädalavahetus ja nädalavahetuse järel ma hakkasin trükitähtedega kirjutama. Ja siis tulid igasugused veel nagu nendel mõtted, et miks ei ole sobilik, et ma õpin seal koolis. Ja see asi lõppes sellega, et ma sain kirjandi 2. Kuna ta ei suutnud teisi vigu leida, siis ta selle 2 tekitas stiilivigade põhjal. Teises klassis. Ja et sattusid vastu ollu õpetajaga? Jaa, et ühesõnaga siis ema ka ütles, et põhimõtteliselt kui teise klassi õpilas selle stiilivigade pärast 2 pannakse, et nüüd aitab küll sellest koolist. Ja siis jah, et siis viidi üle sinna esimesse keskasse, mis on füüsika-matemaatika eri kallakuga.
Tähendab see, põhikool ei olnud, keskkool oli. Kas sa kooli ajal olid selline vaiksem poiss või selline löömamees? Ma ei olnud eriti vaikne, aga löömamees ma ka ei olnud, ma rääksin palju. Meie oleme seal. Meie oleme siin. Ja. Eesti on seal. Ja. Ja tavaliselt sõidetakse siit sisse, eks ole. Briivi, mis täna, mida kõik teavad. No, alustame siis juba algusest. Näita, kus su lapsepõlve kodu oli, kus lapsepõlve oli esimene keskkool. Siin. See on lapsepõlve kodu, no, Brunini ja kood siin. Uh-huh. Ja tegelikult on siit sellest Tšaka tänavast, seda tegelikult ka Riia kaardil on võimalik kui jalutada, siis on võimalik täiesti ilusti näha. Siin on kesklinn ja siin on Moskva eeslinn. Uh-huh. Majad on teistsugused. Tartus räägitakse midagi Tartu vaimust. Kes on seda siis näinud, kes ei ole? Kas Riial on ka mingi vaim? Oh, ikka. Baltikumi sees on ta selline tõeline suurlinn. Tal on see, mis mu Riia puhul meeldib, et ta on nagu vanalinn, siis on kesklinn, siis on kesklinna jätk, siis on töölisagulid, siis alles tulevad magala rajoonid. Et seal on, nagu, on väga palju näha neid kihistusi. Ja see on võib-olla ongi see Riia. Ja Läti võlu suuremas mõttes üldse, et siin on need kihistusi ja need kultuuride jälgi on tohutult palju. Esiteks kõik need ajastud, mil Riial on olnud raha, kui on ehitatud uusi maju, tähendab kvartalite viis, on see juugendi kvartalid ja siis on klassitsistlikud majad ja siis on nagu keskajast midagi. Et Riias on kogu aeg midagi maha võetud, midagi asega leidnud. Maha võetud, midagi asega leidnud. See on nagu noh, seal on kihte on väga palju, kas või kui vaadata need kirikuid, siis noh, sama vanalinna piirides on anglikaanide kirik, katoliku kirik, õigeusu kirik, luteri kirik, reformaatide kirik, sünagoog, seal on noh, kõik, mida iganes. Sinna Latgali poole kui minna, sest need agulid on tekinud, nagu kuidas maanteed on sisse läinud liiga. Ja need inimesed sellest vastavast piirkonnast on sinna agulisse ka jäänud. Et ütleme, et kui Latgali poole viiva maante ääres, peamiselt elavad inimesed Latgalist. Ja seal on näha hoopis teine linnaarhitektuur. Ka need puumajad, mis on just kui igal pool Riias. Aga seal on eri moodi, teises piirkonnas on eri moodi. Kas sa saaksid kuidagi ühe sellise rännaku visandada? Kust võiks siis seda päris Riiat või tegeliku Riiat või Riia sisu otsida? Need on teatud mõttes ongi need piirkonnad, mis võib-olla sest vanalinnast jäävad natuke kõrvale. Just. Ja üks tõesti väga, väga kaunis asi on need agulid ja eeslinnad. Aga just see, mis jääb nagu magalate ja päris vanalinna vahele. Et seal Latgali eeslinnas, seal on väga palju juudipärandit, venepärandit, vanausupärandit. Riias on muide maailma suurim vanausuliste kirik. Grebenšikovi kirik nimelt. On isegi need, kes on sõitnud Lidosse, on ilmselt vasakul pool näinud sellise ilusa valge torni. See on tegelikult vanausuliste kirik. Meil on väga suur see vanausuliste kogukond. Ja seal on just need Latgalimaale või Ida-Lätile iseloomulik see arhitektuur ja ka see linnamelu. Et tead mõttes nimetatakse ohtlikuks, mida ta ka on. Et see Maskačka on selle piirkonna nimi läti keeles. Või see, kuidas inimesed kutsuvad seda. Tulebki sellest, et kunagine Moskva eesli. Eestis ma jälgin täna veel Läti poliitilist elu, moodi nii palju uudistest tuleb päris palju. Noh, on näha, et on sellist igasugust nagistamist siin Lätis ikka oma jagu. Poliitilisel maastikul, kuhu sa ennast positsioneerid? Lätis on see tegelikult väga raske positsioneerida, sellepärast, et Lätis on valik on väga kesine.
see, mis meil on nagu sõelale jäänud. Et kunagi see valik oli suurem, et isenesest ma olen oma veendumus, et ma olen anarhist, aga kuna ma loogiliselt saan aru, et anarhistlik maailma kord on utoopia veel suurem kui kommunism, et see on selline südame asi, aga isenesest ma nüüd konkreetselt ühte parteid ei oskagi nagu nimetada. Skaala veidi parem poole, keskusest veidi parem poole. Paremale poole. Aga mul on uus amet ka nüüd. Ma ühte amet, ma olen Kaitseliidus. Kaitseliidus? Jah, seda alates sügisest. Läti Kaitseliidu analoogis, kus siis oli sealt. Et see on nagu pikemate mõtiskluste järel, et siin inimesed ütlesid, et nad ei... Et neil oli väga raske ette kujutada, et mina lähen tegelema sellest asjadega. Et kiusu pärast lihtsalt läksid või? Mitte kiusu pärast, või lihtsalt ma sain aru, et kui midagi peaks juhtuma, ma ei oskagi teada, kui isegi... Kui on mingi püss juhtubki kätte, siis mida ma teen, kus mida. Meil on sõnarelv. Ma tean vähemalt kahte sinu hobi. Üks neist on siin, mootorratas, teine on piibud. Või mul on erinevad need hobid. No veel on sul hobisid. Ma tean, sa maalid ja teed muid ka asju, aga kuidas piibud ja mootorratad sinu ellu tulid? Mõni aeg ma ei ole enam normaalselt korrapäraselt piipu tõmanud. Lihtsalt sellepärast, et see nõuab päris palju aega. Mida ei ole? Ja elu on viimase paari aasta jooksul on nii kiire, et lihtsalt pigem sõits kiiresti teed ära, teed oma tööd edasi. Ja mootorrataga oli, no mul üldse nagu mootorid ja eriti vanemad tüüpi mehaanilised asjad meeldivad. Ja üldse see industriaalne, ka industriaalne maastik on see, mis mulle meeldib. Ja võibolla mootorratad on see koht, kus sa saad väga vahetud olla kokku puutes kahe asjaga. Esimene see on mootor ise, sellepärast, et noh, ta on siin. Teda ei kata midagi, ta ei ole kuskil mingisuguse plast korpuse all, kuskil sügaval, keegi ei tea, milline ta välja näeb. Ta on väga avatud ja ta on põhimõtteliselt käeulatuse kaugusel. Ja teine asja on see, et kui sa sõidad mootorrataga, siis sa oled väga lähedases kontaktis kõige ümbritsevaga. Esiteks loodusega on selline asja, mida kunagi autos ei ole praktiliselt, on see, et kõik lõhnad, mis tulevad, ükskõik, kas ta on sõniku lõhn või lille lõhn, aga sa kõik seda tajud. Opel Corsasse tuleb kõik väga ruttu sisse. Aga mitte nii ruttu kui mootorratta, sellepärast, et siin ei ole isegi klaasi, mitte midagi. Kiiverik on. Kiiver mul on avatud see näoga, just sellepärast, et ei segaks, tähendab, et ma ei sõidaks, sest mõttes, et tuugri maskiga mööda maailma ringi. Ja samas sa oled nagu väga, väga avatud sellele maailmale, et sest mõttes, et ohud on palju suuremad kui autoga sõitis. Muidugi. Ja sul see tähelepanu tase peab olema palju kõrgem. Väga vahetu tõesti see suhe ümbritseva maailmaga, igas mõttes. Isenesest see on meditsiiline varustus, et sest mõttes, et ta puhub pea tühjaks. Kui sa tahad nagu välja lülituda maailmast, et see on võibolla kõige parem. Et ongi see väide, et ainus koht maailmas, kus kunagi ei ole näha targitud mootorrattaid, on psühhoterapeudi kabinet ees. Klassikalise küsimuse, mitu kuubikut? 650. Kus need kuubikud asuvad? 650 ja seal. Seal, jah. Aga tegelikult mõtled, et ta meenutab kaugelt, petlikult meenutab jaavat. Kuigi tegelikult on kõike muud kui jaava. Täiesti klassikaline Briti mootorratas. See on see ajastu, mis mul kõige rohkem meeldib. Aga läpakad sulle siin kuskil panna. Praegu töötad sa Tartu Ülikoolis õpetad... Ma ei õpeta. Ma olen uurija. Liivikeel uurija? Jah. Mul on see, et mul on õpetamisel üks väga suur probleem. Ma olen õpetanud Tartu Ülikoolis, ma olen õpetanud siin Läti Ülikoolis ja siin seal veel. Ja nüüd viimane suurem õpetamiskogemus oli Liivi suve ülikoolis nüüd paar suve tagasi, mis me tegime siin Liivi rannas. Mul on õpetamisega see probleem, et ma mäletan kõike, mida ma olen rääkinud. Ja kui ma räägin seda ühtedele inimestele, mis on väga keeruline järgmistele inimestele järgmistel aastal rääkida sama, sellepärast, et mul on ju rääkinud juba seda ühe korra. Ja mul väga ei meeldi rääkida ühte seda sama mitu korda.
Mis sa siis teed seal Tartu Ülikoolis? Sa oled, nagu ma saan aru, ülikooli palgal uurid. Paar aastat tagasi me lõpetasime Liivi sõnaraamatu koostamise ja see, mida me praegu teeme, on Liivi grammatika. Et seda Liivi keelt saaks edukalt edasi anda, me üritame lihtsalt luua need ressursse ja teha need uurimusi selliselt, nii et kui pärast kellegil tekib soov sellega tõsiselt tegelda ja et neil oleks materjale, kust seda võtta. Et see on, noh, tõesti, need on need põhiasjad. Sõnaraamat ja grammatika. Aga kui tihti sa siis Tartus oled ja kui kaua sa siis oled? Mu töökoht on Riia, sest ma töötan sisuliselt arvutiga põhiliselt. Ja ma käin niimoodi, et paar korda kuus ma käin Tartus ja noh, niimoodi rääkimas kolleegidega ja arutamas mingid asja. Aga see on see tänapäeva maailma võlu. Kristjan Jaak Peterson olla jalgsi kõmpinud Riia ja Tartu vahet. Sina ma saan aru, sõidad emaga Tsarnikava ja Tartu vahet. No, veel mitte, see on nüüd... See on teine mootorratas, see on teisega? Jah, ja. Ma teisega või kas mootorrataga või autoga. Ma kaks võimalus. Talvel on ta loomulikult autoga. Ja kaua sa sinna sõidad selle rattaga? 3,5 tundi kuskil. Koos kohvipausidega. Ja kui kohale jõuad, siis oled teine inimene, uus inimene, ja, puhas siis, inimene? Siis saab rahulikult niimoodi, et arutad asja ära ja pärast puhud jällegi aju tühjaks. Sa oled 11 aastat Tartu Ülikoolis õppinud soome-ugri keeli, lääne-pere-soome keeli. Kokku, jah. 1991–2002. Kuidas sul nii kaua läks, ma ei tea, aga see ilmselt tähendas, et sa ei saanud ilmselt Riias olla, pidid ikka Tartus elama. Jah. Ma elasin ühikas, erakas, igal pool. Milline sinu tudengi põlv oli seal Tartus? Ei, päris lõbus oli. Lihtsalt mõttes oli, et oli aeg, oli ka selline huvitav, aastast 1991. See... Et sai nautida kõik 90-ndate eeliseid. Päris tormiline oli. Tuli vaja kohe tööle hakata. Et see ongi võib-olla see põhjus, miks mul nii kaua see asi võttis. Et iselesest olen töötanud praktiliselt sellest ajast saadik. Juba teisel aastal, kui ma olin, siis ma juba üritasin töötada ajakirjanikuks. Ma olin isegi Eesti parlamentis, kui Mart Laar valiti esimene valitsus Eestis, kui tekkis. Ma olin kohal ajakirjanikuna siis, et saatsin need korrespondentsid siia Lätti. Ühesõnaga, sa olid kirjasaatja Tallinnast Lätisse kuhugi? Jep. Aga selle ametil ei olnud ikka pikka pidu vaid? Ei olnud, sellepärast, et ma kuidagi, ei istunud mul see amet. Aga pärast ma hakkasin tegelema tõlkimisega, mis on nagu see praktiline väljund. Ja siis ma olengi niimoodi, et aastast 1934 ma olen nagu pidevalt teinud tõlkeid. Mis ei ole nagu mitte nii palju ilukirjandust, vaid just nimelt neid tehnilisi reklaamtekste, mida iganes. Aga kas sina Tartu vaimu leidsid ülesse? Jaa, mul on endiselt niimoodi, et mul on Tartu on selline linn, kuhu ma saan iga kell sõita. Aga defineeri mulle Tartu vaim. Ma pean seda küsima sinu kui liivlase ja lätlase käest, sest mina ise seda ei ole avastanud. Ma võin rääkida, miks mul Tartu meeldib. Ma ei räägi, see on vaim, aga Tartu on selline väga paras linn. Ta ei ole liiga väike, see on esimene asi. Ta ei haise. See on paljude väike linnade probleem, et pikkas jooksus hakkab see õhk jääb seisma. Õhk ei liigu. Piltlikult või? Ja piltlikult ikka. Ega ta otseselt ka ei haise päriselt. Aga piltlikult, see on väga oluline, et see õhk liiguks. Nii. Et toimuks midagi. Et toimuks, et tähendab, kas mingisugused näiteks konsepti näitused ja nii edasi. Kui sul on seda vaja, siis sa saad seda kätte, et sa ei pea nagu selleks, et mingisugused kultuuri vajadust rahuldada, sõitma kuski 200 kilometrit. Et see on üks asi. Ja teiseks on, et ta ei ole liiga suur. Ta on ses mõttes, et kõik on sellises mastaavis, et sa saad kõik enam vähem, tähendab jala, jalg, rattaga, halvimal juhul taksaga, kus sa saad kõik ära teha. Ja kolmas on see, et ta on väga noor. On väga raske vanaks jääda, kui sa oledki sellises nooruslikus keskkonnas. Et see kuidagi hakkab külge ja see on kuidagi, need kolm faktorid väga hästi toimivad. Ja ütleme, et Lätis võib-olla selle analoog on Liepaja, kus ka käib mingisugune kultuuri elu, mis on ta umbes suurem kui Tartu, küll. Aga ta on umbes nagu sama suunaga. Nii et võib-olla see on, jälgi Lätis on see minu lemmik linn. Liepaja? Jah. Et ta on otse mere ääres ka ja seal on just nimelt, seal on muusikat väga palju.
kummaline riiul, kus on kogutud igasugused... Memorabiilia riiul on see. No jah, sellised imelikud asjad, mida tegelikult, noh, mis isenesest iga asi on teatud huvitava jutuga, aga... Okei, okay, seda ma ei näetan. On Jaanis Rainis. Jaanis Rainis? Jah, kellest on tehtud see rahakast. See on nüüd Jugoslaaviast selline ilus. Oi, see on tuntud suits. Jah, Kauloises, aga see on originaalne suits, mis sealt on leitud selle suitsupaki seest. Seda ei ole mina teinud, see on vabrikust. See on mingisugune niivõrd ilus. Sellepärast on väga hea, kui on mingisugune selline riiul, kus saab panna sellest imeni. Näe, Pellamark on all. HB, ma kogusin muidu suitsupakke kunagi, mulle on kõik tuttavad. Sinu praegused tegemised on väga mitmekesised. Sa oled liivi keele uurija, siis liivi ajaloo uurija, oled ka liivi kirjandust uurinud. Siis sa oled tõlkija, toimetaja, koostaja. Tõlkija ja tõlk, mõlemad. Siis sa oled veel kunstnik. Ja lisaks sellele sa oled ka ärimees, sul on Riias mingid ärid ja businessid. Meil on koos naisega sisulise disaini ettevõte. Me alustasime aastal 2006, me hakkasime tegema nagu neid Läti meeneid. Nii. Kui käia ümber maailma ringi, siis on väga palju samas Hiina tehases toodetud mingisugused asja. Ma ei tea, mille peal lihtsalt on Tallinna logo ja kõik. Jah, aga no disaininud on sama Hiina kunstnik, samas Hiina tehas. See mees on tõligi see, et kasutada võimalikult palju nagu kohalike asju. Nii palju kui see on majanduslikult kasulik. Tõsta see disaini latt. Ja nüüd tänapäeva, kui vaadata, siis disaini latt on päris tugevalt juba tõusnud. Et ütleme, et kui tõesti niimoodi, et 7-8 aasta eest oli väga suured probleemid just nende meenetega, siis praegu enam seda ei ole. Ja nüüd praegu me oleme võtnud suuna natuke laiemale, et me töötame rohkem paperiga, kui mu naine on raamatu kunstnik. See tähendab seda, et ta valdab üldse erinevaid pabereid ja just need paberist tehtud asju oska väga hästi vormistada. Ja nii, et meie praegune suund on rohkem just sellised, mitte niivõrd palju kohaga seotud asjad, nagu meened konkreetsed, kus on Riia, Läti või need teemad, vaid just sellised, mis on sellest vabad ja mida saaks... Universaalsed. Geograafiast ja, vabad. Ja mida saab siis igas riigis ka edasi turustada tasapisi. Et selle ärinimi on siis... Nice Place. Nice Place. Ja. Me alustasime sellest, me üritasime sõnastada, mis asi on Läti. Ja miks Läti on hea või miks Läti on ilus ja miks Läti on tore. No meil ei ole, ütleme, väga kõrged mägesid, meil ei ole seal kanjoneid. Ei hõbedat, ei kulda, ei leidume maal, kuid viljekandvat mulda on küllalt igal pool. See on eestlaste. Jah. See meie lähenemine oli enam-vähem sama, et meil ei ole, ütleme, sellist väga tugevaid üksikuid objekte. Aga samas kõik see, mis Lätis on tervikuna. See teebki Läti selliseks kohaks, mida me võime nimetada Nice Place. Ja kas turistid leidsid teid ülesse? Põhimõtteliselt jah. Ja. Et läheb hästi äril? Jah, nüüd meil on ka pood. Nice Place Mansards. Jah, me tegime kahasse lihtsalt. Meil on Nice Place firma pood ja Mansards, mis on siis kirjastusettevõte, et nende firma pood. Ja nemad kirjastavad tegelikult ka päris palju Eesti kirjandust kaasa arvatud. Meil on siis mõttes, et meie mõlema firma pood, kus on ka kohvik ja niimoodi. Aga sa oled selle firma boss, ma saan aru, kus naisega? Nice Place siis, jah. Seal me oleme kahasse jällegi. See poe asi, seal on me oleme kahasse selle. Aga ma saan aru, et teil on alluvad seal ja töötajad ja sinna ülemus. Hea ülemus. Räägi, mis tunne. Mina ei ole mitte kunagi elus olnud ülemus. Räägi, mis tunne on olla ülemus. Ma arvan, et ma siia maani ei ole päriselt ülemus selle pärast. Ma ei ole ka olnud normaalselt alluv oma elus. Mul üldse ei ole olnud korraliku tööd. Ma kõik kuidagi käinud ainult projekti põhiselt. Vaba kutseline ühesõnaga. Praktiliselt vaba kutseline, kus just terve elu. Et mul on ainult mõned sellised, kus mul on tõesti palka ka makstud. Mõned sellised ainult tööd.
aga üldiselt ma olen nagu projekti põhiselt töötanud ja see on tavaliselt see, et ikkagi seal ei ole päriselt nagu ülemusi, seal on, on see, et sa töötad kolleegidega koos ja see on ka see sama, kuidas ma käsitlen need, need inimesi, kes meie juures töötavad, et nad on lihtsalt minu kolleegid, kes teevad oma tööd, mina teen oma tööd. Et ütleme, et minu arvamus võib olla määrav, aga, aga see ei ole, ütleme, sinne klassikeline ülemuse alluva suhe. Kas sa oled saanud ka mõne oma alluva vallandada, öeldes talle, et me ei sobi koos töötama või millega taolist? Jaa, ikka. Küsimus on ikkagi selles, et, et noh, inimene peab töötama selles, selles kohas, mis talle sobib. Ei ole õige inimesel töötada, eriti noorel inimesel. Noh, ma saan aru, et tal on vaja raha ja nii edasi, aga kui, tal on nagu, noh, kui ta ütleb, et mina töötan siin lihtsalt selle pärast, et mul on vaja raha, siis see lihtsalt tal ei ole õige koht. Tal on pigem olgu tal vähem raha, aga ta saab liikuda selle oma eesmärgi suunas. Meil oli üks töötaja poes ka, kes oli, no ta muidu väga tore inimene, aga ta ei sobinud müüjaks absoluutselt. Ja ta tahtis tegelikult saada näitlejaks. Ta rääkis kogu aeg, et kuidas ta tahaks näidelda ja me üldsime nagu talle seletada, et no aga sa oled poes. Sul on vaataja, et terve päev tuleb sisse ja välja, näitle. Isegi kui sul on halb tuju, näitle. Ja nüüd oligi niimoodi, et ta läks ära ja selle asemel, et minna uuele tööle, ta jälgis seda soovitust, et ta läks ja ta on, noh, tähendab, ta nüüd on oma esimese näidendeid on maha mänginud ja ta on, iseenest on näha, et inimene on muutunud, sellepärast on lõpuks hea, kus ta peab olema. Sest ei ole midagi hullemat, ei kolleegide, ega ülemuste, ega alluvate suhtes, kui sul töötab inimene, kellele ei meedi see koht, kus ta on. Jube asi. Eesti-Läti sõnaraamat 1100 lehekülge. Lühendatud versioon. See tegelikult ta algselt oli 1300. Miks te lühendasite veel? Mis mõttega? Tu vaata, või palju siin. No, natuke paksem. Sellega viskasite mõned sõnad välja. Jah, no sellised, mida tegelikult neti versioonis on kõik. Aga lihtsalt sellised raamat nagu ta seab natuke teisi põhimõtteid. Just esitlus. Nii, vaatame, kuidas on saun. Saun on pirts. Jah, just. Ja ma nägin, sa oled Eesti-Läti sõnaraamatu vastutav toimetaja. Jah. 1000 lehekülge. 1100. Kas sa lugesid tõesti kõik sõnad läbi? Muidugi. Ma olen mitte ainult toimetaja, ma koostaja ka. Me koostasime seda 2,5 aasta jooksul. Seda väikest sõnastikku. See oli üks minu elu jubenamaid projekte. Tõdegi karjääri osas on nii, et mulle... Võtame, tõlgikarjääri tipppunkt oli juba mõne aasta eest. Tõlkisid presidente? Riigivisiite konkreetselt, kaks tükki kus juuri. Eesti, Läti, Läti, Eesti? Tõlkid mõlemas suunas, aga mõlemad kui mõlemal korral olid Eesti presidentid. Esimene oli Rüütel ja nüüd oli Ilves riigivisiit. Et ütleme, see on tõlgikarjääri tõesti tipppunkt selle pärast, et no, presidendi tõlkimine on muidugi väga oluline, aga just nimelt riigivisiit on see kõige... kõrgema tipu. Ega selles ei eksida sõnaga ka, eks ole muidu tuleb pahandus? No jah, et see on selline, et ütleme, et seal lambi palavik nii kergelt ei lähe käest. Et seal on, noh, need ohtusid on väga palju ja seal on vaja tugevad närvi. Nii, see oli tõlgi tipp. Jah, aga tõlgi tipp on just nimelt sõnaraamat, sellepärast, et mis veel, mida veel tõlgijas saab teha, kui mitte sõnaraamat. Sõnaraamat on see, et sa tegelikult sa paned kogu oma kogemuse, mitte ainult ilukirjanduslikku kogemuse või meditsiinialase kogemuse või ehitusalase kogemuse. Paned kõik, mida sa oled omandanud selle no, võrdlevisi pika tõlki ja karjääri vältel, et sul tuleb see kõik lihtsalt suruda ühte sõnaraamatust. See ei ole tavaline tõlki töö. Et seal on väga palju asju, mida tuleb vaadata hoopis teise pilgu all. Aga jah, et see on nagu tõlki seisukohast, see on absoluutne tipp, et midagi, noh, enamat on väga harvad, kellel õnnestub midagi sellist ära teha. Ja iseenest ma olen õnnelik. Kui ma valmistasin ette meie vestlust, siis ma moodustasin rea või jada Läti kirjandusest, mida ma tean. Ma olen seal jada ette ja ole hea, sina kommenteeri, kui sügavale või täpselt või kui adekvaatne see jada on. Eks ole, Eduard Weidenbaums. Eks ole, keda Kontra on tõlkinud. No, Kontra kinkis mulle raamatu, lugesin. Jaanis Rainis, et kes siis teda ei tea. Karlis Kalve Muinas jutud. Anti eesti keeles välja, hästi hirmsad pildid olid sees. See oli mingi surnu ja vahi tütar või midagi taolist. Ja need olid päris õudsed Muinas jutud. Anna Sakse Lille Muinas jutud. Need olid sellised väga armsad jälle. Ma mäletan, kuidas Või Lill tekkis. Ja Viilis Latsise kaluri poeg.
lugenud ei ole, aga kuulus raamat. Šenta Ergle meie uue lapsed ja noora ikstena. Et kui sügavale või kui täpselt ma nüüd läti kirjandusse panin selle loeteluga? Kuidagi Kallakuga proosa suhtes tugevalt, aga noh, tähendab, ma lisaksin veel sinna Aleksandr Tšaks kindlasti. Jaa, keda on tõikinud Liive Viital. Jah. Ja kelle puiest on Riias. Jep. Tänav isegi. Jah, kes on üks Läti parimaid luuletajad, minu arvates. Inge Aabele veel, uuematest autoritest ja uuematest luuletajatest ka. Karl Sverdins ja tervet see kampa. Et väga mööda ma ei pannud sellega? Ei, et sest võtme isikud olid laias lastus. Pilt oli olemas. Jah, pilt oli olemas, sellel oli. Minu absoluutne lemmik Läti kirjandusest on raamat Meie uue lapsed. Nende kante vahel on veel teine jutustus Järg. See oli alles suvi. Suurepärane võrratu raamat. Millal sina seda viimati lugesid? Pool aastat tagasi. Väga hästi kirjutatud raamat. Sant Ergle ise oli arhitekt. Nagu sinu emagi? Jah. Ja nagu sinagi peaga oleks olnud? Jah, jah. Ja siis ta otsustas ühel hetkel, et hakkab kirjutama raamatuid. Ja ta tegelikult tuleb väga hästi välja. Tal ei olnud seda, mis laste raamatutel on mõnikord liig. On see nunjutamist. Ja tal ei ole sellest liiga õpetlikku. Seda kõik. Et teed olid nagu sellest tegelikult jutukesed, enam vähem jutukesed elust. Nagu meie uue lapsed on võib-olla jutukesed ideaalsemast elust, kui ta tegelikult on. Aga siiski ta oli selline, et iga inimene võis leida enda jaoks midagi sellist, mis ta seab sellega. Ja see jut jookseb väga hästi. Kas tegu on Läti kirjanduses kuldse klassikaga? Laste kirjanduses kindlasti. Ja ta isegi tähendab nüüd hiljuti anti see meie uue lapsed anti uuesti välja. Varustati see väljaanne lõpus oleva sõnastikuga. Et nõukogude Läti? Jah, jah. Et ikkagi meie... Kes on polkovnik, kes on spekulant? Jaa, mis on majavalitsus? See raamat muid, kui ma seda nüüd täiskasvuna loen, need on kirjutatud, et jutustused 50. teisel poolel ja ma tajun siin ka mingisuguseid ühiskondlikke seisukoha võtte või mingisugust suurt, mingisugust ühiskondliku kihistust. Näiteks siin tuleb jutuks, siin heidetakse ühele vene rahvusest poisile ette, et elab juba nii kaua aega Riias ja oski ikka veel läti keelt. Häbi. Eks ole, tegelikult täiskasvanute kirjanduses, Eestis oleks olnud mõeldamatu selline rida ära trükkida. Ja siis samuti me rääkisime sest jaanipäevast nüüd, eks ole, ja siin raamatus põhimõtteliselt, ma ei tea, 20, 30, 40 lehekülge järjest jaanipäeva, jaaniõhtu kirjeldus. Kas ma lihtsalt nagu desifreerin üle või siin ongi selline ühiskondlik kitses? On. Ja siis mõttes võib-olla see ongi see, et miks... Miks teatud mõttes see, need Sante Ergle jutustused ka väga hästi lähevad ka inimestele peale, sellepärast, et see on see elu. Ja siin on ühes peatükis sõidavad tegelased kuhugi mere äärde ja kaevavad liivast välja paadi. Mina olen alati ette kujutunud, et see on 20 km põhja pool. Siit? See järgmine küla. Tähendab, see oli järgmine suurem asust. Nii. Jut on Riiast ja isenesest tähendab need maastikud, mida ta kirjeldab. Kõige rohkem sobivad ongi see Saukraste. Et sealt siis see leitigi see paat. Jah. Ja siis seal on see kõrge tüün, seal on jõgi, no ja need asja. Ja seal on kalurid ja kolhoos ja need. See on nagu see, kuhu mina paigutan seda kohta. Mina lugesin seda Kesk-Eestis lapsepõlves, lugesin järgmist lõiku ja tundsin suurt uhkust. Paat on leitud ja nüüd siis onu Grisus, kes on selline polkovniku sõber, ütleb, paistab, et selle on ehitanud tubli meister. Niisuguseid nikerdustega paate siin koha peale tehtud. See on kindlasti mõne kuramaalase või eestlase töö, arvas Grisus, kes uuris paati asjalikult igast küljest. Kas need kuramaalased on siis need liivlased või? Kuralased, jah, liivlased või kuršid. Läti originaalis on kurša või igaoni tarps. Ehk kurši või kurelase või eestlase töö. Need illustratsioonid ka on oma ette väärtus. Edgars Osolins, jah. Selle omad. Jah. Ja ta on ka illustreerinud kõike muid Sante Ergle raamatud ja ka väga palju Läti laste raamatud nõukogude ajal. Ta oli selles mõttes, et väga selline tugev illustraator.
Ja see oli nüüd, võtta, need on nooruspildid, mida ta tegi varasemas nooruses. Aga hiljem on, kui sa võtad nüüd need kuni selle halli raamatuni. Ja need on nüüd teised Zanta-Elgi raamatud, mida te, kus tegelikult on see sama illustraator. Läti tüdrukute lemmik on, on see, kus klassivend koolis, kus mängis korvpalli, pärast sõits Ameerikasse. Tema ütles niimoodi, et ta ei loe, ta ei taha lugeda selliseid raamatud, kus see ei ole pilti sees. Ja siis mõtlesin, et okei, okay, siis kui mina hakkan oma raamatuid tegema, siis kõik tulevad pildi raamatud. Ja nii ongi nii, ma olen kõikides minu raamatudes on pildid sees. Dark Energy. Ja, ja ekslikult tundub, et on tegemist inglisekeelse teosega, mida tegelikult ei ole. On näha sinu seda armastus selle tehnoloogilise maastiku vastu. Ja, näed, ja see on väga ilus koht tegelikult, see on minu lapsepõlve kodu juures. Seal on selline nagu vagunite park. Seal on hästi palju selliseid raudteid ja on vana, Riia vanalinna panoraam. Itaalia, see on, see on Taima, see on Uzbekistan Airways. Aga kas sa kõik sinu reise kujutad või sõbrad ka toovad? Ei, ei see oma, oma reis. Lihtsalt nagu, noh, kui antakse, võtad kaasa ja no, see on juba selleks kombeks saa. Või on sul mingi eriline sulepea? Ei ole erilist sulepea, pea asi, et on, kas ta kirjutab. Oh, kirjutab. 30 juuni. Aitima! Teine oluline raamat, ehk seda ei anna võrrelda nüüd selle 1100 leheküljega, on see raamat, ma arvan, sinu jaoks. Kui soolubõd liivlist, kuidas hääldad seda? Kui soolubõd liivlist. Kui soolavad liivlased, mis siis on, ma saan aru, et see on neljas liivikeelne luulekogu üldse maailma ajalos. Esimene oli koolist alte aasta 1924, siis oli Tursa raamat ja see oli kolmas. Kolmas? Ja. Minu puhul muidugi on siin teradvatud huvi, sest siin on ka üks lubetus. Minult 20 autorit räägivad liivlastest. Mitte ainult. Siin on nagu struktuur selline, et alguses on need autorid, kes ei ole liivlased, kes räägivad liivlastest. Ja lõpus on neli liivisoost luuletajad. Neli liivlast, jah? Jah. Kus juures kolm neist on kirjutatud otse liivikeeles, on üks on liivi päritolu, kes on liivikeelde tõlgitud. No, miks just selline raamat? See käsikirja hakati koostama juba 80-ndatel. Oli see mõte, et anda mingisugune liivi luule antoloogi välja. Seda ei saanud välja anda selle pärast, et tegelikult see toimetus ja tõrketöö ei olnud piisavalt tasemel. Võetud kõik luuletused, mis liivikeeles olid, pandud ühte patta, vanuse järgi ja kõik. Sest on väga keeruline esitada mingit liivikirjandust. See on suuresti naivistlik. Eriti see, mis 20-40-ndatel kirjutati. Et kirjutasid inimesed, kes aerudega käivad ümber palju paremini kui pastakaga, eks ole. Rahvus on sellest tulenevalt. Aga samas oli see mõte, et esitada ta mitte selliselt, et ta oleks mingi ajaloodokument, vaid ikkagi esitada selliselt, et ta oleks tänapäeva inimese jaoks huvitav, luetav ja nauditav, isegi kui ta on väga, väga naivistlik oma põhistruktuurilt. See, mis sinna sisse ei läinud nüüd sellest esimesest käsikirja versioonist, olid Läti luuletajate liiviteemaliste luuletuste tõrked liivikeelde. See on väga palju nõukuliku müra natuke sees, et ei ole mõte, et võib-olla nagu seda blokki väga laiaks ajada, et pigem nagu tuleks rääkida tänapäevaste inimestega, kes võiksid ja kellel on teada, et meil on liiviteemalised luuletused. Pärast see mõte jooksis edasi, et lihtsalt võib olla ka paluda inimestel kirjutada liivlastest mõni luuletus. Ja siis see järgmine kiistus oligi see, et paluda teha see väike kirjand, mis seal on ees, sinul on puudus, sinul on kirjutatud, et vaata luuletust. Aha, jah, sul on nagu ühendatud see asi. Aga kirjutada, et lihtsalt, et iga inimene mitte ainult kirjutab luuletust liivlastest või annab juba olemas olevat luuletust liivlastest, või kirjutab ka juurde just väikse essee, ühe lõigu pikkuse, et mina, teemad mina ja liivlased. Ja see ongi selle raamatu võlu, et tekitab sellise läbi nende luuletuste ja läbi nende esseed, et ta tekitab sellise väga mitmekesise maastiku, mis näitab need erinevad suhted, mis inimestel liivlastega on.
Sinu oma näitab, et sul ei ole mingid eelnevaid mingid üldse teadmisi. No loorid. Keegi elab Liivi rannas suviti. Kellegil on Liivi juured. Kellegil on olnud mingi kokkupuude liivlastega mingil ajal. Keegi elab Riia lähedal vanal Liivi linnamäe juures ja nii edasi. Ja see, mis ühendab, ongi see Liivi teema, mis jookseb läbi kaks korda. Et läbi luuletuse ja läbi selle isikliku suhte. See nimetus iseenesest see raamatul tekis viimasel õhtul. Üks luuletaja oli jäänud saatmata oma osa. See oli Andris Breže, kohe nagu esimene luuletus, mis on. Luuletuse nimi on ka Izmirst Libiesh, mis tähendab, kuidas liivlased surevad välja. Aga see on ehitatud sellele, et kui emma asendada enniga, ka Izmirst Libiesh, mis on raamatu nimi, on see, et kuidas ujuvad pinnale liivlased. Tema luuletus on nagu ehitatud just sellele, et ta räägib nagu justkui välja suremisest, aga kogu aeg see kontekst on just see, et Liivi naine sureb välja udusel hommikul läbi õunapuude. Noh, just selle sõnade mängutatu ja siis see tundus niivõrd sobiv esimese luuletusena raamatu peakirjale, et me pidime tekitama seda liivikeelset analoogi, et siin on see sama Liivi analoog on tegelikult, siin on sõnade mäng soolabad ja koolabad, ehk siis soolavad ja koolevad. Et siin on nagu noh, see sama on sisse kodeeritud. Minu jaoks oli tõesti väga huvitav teha ja see tulemus on endiselt tundub väga hea. Sinult on siin üks luuletus. Ole nii kena, etle seda meile. Ma pärast ütlen, kas see tõru ei saan. Jah. Ama parimstis tasa on sõv. Kui mirsa võib võiga ja mõtsas võib korja mooridi, siis päevad lebba võib nõuva ja vantlu kui kõigid läebad pits mierde rootsmoola, aga veel jo kaugan. Ama parimi tasa on siis, kui riekudat valdiš, mirvežum lem ja neik naša võib istu ja mõtla, kui imlimi kilom se randa, se talla, kui amadat järandis, kui uulab tovas, ja sadab viima, ja mitikšab päz, äb ulza, äb siinja, siis randa on tuotli, ukaz ja tija, jedmili randalist kodli. No ma sain aru, ma tegelikult kodus valmistasin natuke ette, et ma kodus juba, et ma sain aru, et see on aast ilusemast ajast, kus merevesi on soe ja metsas saab korjata marju. No, jah, aga tegelik randa on siis, kui kõik on ära. Talvel. Ja minu meest on erakordne juhuslik sümbolism see, et kõrval on hauakivi graveerimise heli. Ja. See on nagu Shakespeare'i Hamleti. Ja.